abuela Rosario. Yo tengo entendido lo mismo, y tengo entendido también de que la madre de Carmen llamó a Moria y le dijo, yo no sabía que Moria no me conocía. La mayoría de los jurados, Moria, en este caso, pero acá quien trabaja en el teatro y sigue siendo al jurado hace años, ya estaba... Ponele cambio y diga, no me importa aburrido que tenés que hacer. Yo quiero que sepa y haciendo todo el tiempo. Por ahí eso. Igual a la realidad. Realmente la realidad, que no diga mucho de lo que estamos hablando todo el tiempo, pero... Yo te voy a preguntar cómo vamos a las entrevistas, todos los detalles. ¿Qué dice? ¿Cómo se habló? No tengo duda, no tengo nada malo contra ella, porque aparte no es que estamos diciendo que estamos quitando la idea que duele cuando dice ¿quién es? Entonces para la diciendo quién sabe. Muchísimo de esto, porque trabajo de esto. Pero Si quieres hacer un programa de deporte, sabía mucho de la deporte. realidad, porque te escuché hablar y vos dijiste, nadie echó a nadie, No es eso. El problema no es eso. El problema es que lo Bueno, digas todo. esa fue la abuela Rosario. Gracias por su atención. Exactamente la